thil a tuahmi tham cu amah min ṭhat duh ruah le vei ruah ah pei ma si ko cu nan ka ti nain min ṭhat tlak in thil ka tuahmi zeihmanh um lo. Sinain a Pathian thawngin dawtnak thinlung te a fate ka ti khawh tawk tein kar ka hlanmi si. Cucaah cun ka thil kan tuah khawhmi thil fa tete cungah naa lunghmuih lo le naa lungsak lo ahcun rak tuah ve law kan tuah ṭi lai ee. Nangmah na tuahmi le keimah ka tuahmi kha kan fonh ahcun a fate kha ngan deuh a cang lai. Cucaah soisel le cun a khan na ti phun zeih loin kannih zong hi family chungkhar a ummi kan si ve. Kan ei ding dingmi te kha dawtnak thinlung ahcun midang kan cheuh duhmi nak a si. A leng kan hmuhmi le kan ngeih hleimi khi si loin cucaah nang zong nih na ei dingmi bak na din dingmi bak kha na khuami na pengtlang na miphun caah cheubau ve law cuticu kan cheuhbauh ve ve cio mi kha kan fonh lai i miphun ca lakin khual kan peng lai caah santlaimi a ṭhawngmi si deuh lai ti he van sawm kan duh. Pathian nih cu tuah khawhnak ding ahcun damnak an pekmi he mi thangchiatnak mi va kong va ceihnak caah na hman a paam tuk. Cucaah cun khi bantuk si loin midang ṭhatnak chimnak ca le midang a kanmah bantuk santlai lo tete a um vemi bawm khotu ding ah Pathian nih damnak an pekmi kha rak sunlawih law rak hmang ve law ti ka hmun te van sawm kan duh. Cucu tuah duhnak kan ngeih khawh cio nak ding ah kan umnak cio Pathian nih a ṭuanko khawhnak thluachuah za kan pe cio ko seh ti ka hmun te hin tawite van sawm kan duhmi hna seh. Pathian nih nan umnak hmun cio ah nan herh ning cio in thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Tampi ka lawm.